Tak ada siapa yang boleh potong kebajikan Abu Bakar, karena dialah yang mewakafkan tapak Masjid Nabawi yang asal. Luar biasa. Ini satu yang luar biasa kebijakannya. Yang kedua, au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang diambil manfaat daripadanya. Jadi para ulama yang mengarang kitab, yang mendidik generasi, yang mengajar, kan dia mengajar anak muridnya akhirnya jadi guru pula, dia mengajar pula. Jadi yang anak murid dah jadi guru, dah mengajar, dia ada anak murid pula. Begitulah berterusan sampai hari kiamat. Orang yang mengajar dengan ilmu yang bermanfaat, Masya Allah, tabarakallah, walaupun dia sudah di alam kubur, namun kiriman pahala terus mengalir ke dalam kuburnya. Ini bijak sangat orang yang macam ni pula. Bukan sekadar dia usaha di dunia tadi, lepas dia mati, lepas dia tidur, dalam kubur dia masih mengalir pahala untuk dia. Al-Imam Asy-Syafi'i meninggal dunia tahun 204. Sampai sekarang 1200 tahun masih berkata Imam Asy-Syafi'i, Allahu Akbar. Di Malaysia orang kata berkata Imam Syafi'i, di Mesir berkata Imam Syafi'i, di Indonesia berkata Imam Syafi'i, ditambah lagi dengan doa rahimahullahu ta'ala. Berkata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, berkata Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Bijak sungguh orang ni, ribuan tahun masih hidup berkata-kata. Berkata Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, berkata Syekh Abdul Samad Al-Falimbani dalam kitab Sayrus Salikin, yang sudah meninggal dunia 200 tahun, sampai sekarang masih berkata-kata. Oh, ini bijak sungguh. Ini bijak sungguh-sungguh. Bermakna walaupun dia sudah meninggal dunia, tapi masih berkata-kata. Subhanallah. Ini orang yang bijak sungguh-sungguh. Walaupun sudah meninggal, tapi masih hidup, masih masuk pahala. Di kalangan manusia ni ada juga orang yang masih hidup. Orang pun teringin dia nak mati dah, tapi dia tak mati lagi, ya kan? Yang macam dia ni, dia mati lama dah, tapi dia duduk berkata lagi. Orang syok dengan cakap dia. Subhanallah. Ini orang yang reti untuk mencari pahala yang berkepanjangan. Bijak sungguh orang macam ni. Baik, yang ketiga, orang yang bijak tadi, awaladin salihin yad'u lahu, dia punya anak yang salih yang mendoakan untuknya. Kata ulama, yad'u lahu itu laisa syartan, bukan syarat. Seseorang yang punya anak yang salih itu sudah cukup mengalirkan pahala dalam kuburnya. Jadi semua tutuk guru ni, di mana ayah-ayah mereka dulu bersusah payah mengongkos dia mengaji apa semua tu, ya kan? Jadi tok guru tu memang mengajar lah, dia pun boleh pahala, tapi ayah dia, Masya Allah, tabarakallah, kalau tak ada ayah ibu bapa dia pun tak ada lah, ya kan? Karena itulah, subhanallah, pahala yang sangat besar kepada orang yang mendidik anaknya sehingga menjadi orang yang saleh. Apakah lagi boleh menjadi orang yang alim. Kalau kita pandang ketiga-tiga kebijakan ni terhimpun dalam pondok sebenarnya, dalam pondok pesantren. Di pondok ada pembangunan, di pondok ada ilmu yuntafa'u bihi, dan di pondoklah tempat digodok, dibina anak-anak yang saleh. Tiga-tiga ni ada. Karena itulah sangat bijaklah para ulama kita zaman dahulu yang mengekalkan sistem pengajian pondok tradisional. Karena tiga-tiga ni ada di sana. Orang yang berwakaf untuk madrasah pun ada, ilmu yang bermanfaat pun ada, dan sistem yang ada membentuk, melahirkan anak yang saleh. Hari ini kalau kita lihat kepada anak-anak remaja kita, kasihan mereka. Kasihan mereka tu pasal apa? Bukan kerana kesalahan mereka sebenarnya. Mereka menjadi mangsa kepada silapnya hierarki ilmu, kepada silapnya pendidikan. Tersalah didik tu yang jadi macam tu. Dia tak jadi soleh. Macam mana dia mengaji di sekolah rendah ke sekolah menengah, dalam seminggu cuma berapa kali mengaji agama? 2 kali seminggu. Hak baki lagi mengaji ilmu, bukan tak
dia tak ikut maratibul ulum, tak mengikut martabah ilmu. Sepatutnya ilmu ni ada yang didahulukan. Nomor 1, nomor 2, nomor 3 itu ilmu tauhid, ilmu fiqah, ilmu akhlak ataupun ilmu tasawuf. Awwaluddin ma'rifatullah, itu yang lebih dahulu ditanamkan. Tapi tersalah, yang nomor 12 datang nomor 1. Memang kalau dia cakap orang putih, orang Kedah kata macam ayak, cakap sedap bahasa orang putih. Dia jadi mekanik, Masya Allah, luar biasa. Kalau kita rasa, dia suruh start enjin, tekan minyak sikit, dia kata, dia tahu yang ni kena tukar. Dia dengar bunyi enjin, dia tahu datang mana yang kena tukar kaitan. Suruh baca Fatihah, tengok Allah, senak perut kita dengar dia baca. Ini silap. Mereka ni korban silap didik. Anak-anak remaja kita menjadi korban karena mereka macam itulah pendidikan yang diajarkan kepada mereka, tidak mengikut maratibul ulum. Ilmu apakah yang lebih awal yang mesti difahamkan kepada mereka, dididikkan kepada mereka. Baik. Jadi tadi kalau kita melihat orang-orang yang sangat bijaksana itu, bukan sekadar dalam hidupnya saja dia beramal untuk negeri akhirat, tapi dia berfikir biar nanti kalau lepas aku mati sekalipun masih ada lagi curahan-curahan pahala dan berkah yang mengalir ke dalam kuburku. Sudah 1000 tahun lebih masih mengalir pahala ke dalam kuburnya, masih berkata-kata, masih didoakan oleh orang yang mengkaji kitab-kitabnya. Masya Allah, tabarakallah. Inilah orang yang bersangatan bijak, orang yang menghimpunkan antara usahanya semasa dia hidup dan yang sesuatu yang dikira sebagai usahanya selepas dia meninggal dunia. Ini orang yang Masya Allah, tabarakallah, betul-betul mereka memahami walal akhiratu khairul laka minal ula. Sesungguhnya akhirat itu jauh lebih baik daripada dunia. Mereka bersusah payah. Bayangkan contoh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, umur dia cuma 55 tahun dengan tahun hijrah, bermakna dengan tahun orang putih ni 53 ya umur Imam Ghazali. Imam Asy-Syafi'i umurnya hidup 54 tahun tahun hijrah. Kalau kira tahun orang putih ni macam 52 aja. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala umur dia cuma 46 tahun. 46. Nikah pun tak ada. Imam Nawawi termasuk ulama yang tak nikah. Umur 46 mengarang kitab. Satu almari lah hari ini kitab yang dia karang. Bila dia mengaji, bila dia mengarang. Zaman tu Masya Allah bukan ada kemudahan macam sekarang. Zaman tu nak menulis pun nak kena guna, cari kertas macam mana, dakwat macam mana. Hari ini Masya Allah dengan komputer semua mudah, sangat-sangatlah. Tapi dia boleh buat. Dia boleh buat benda yang sangat berfaedah dan tahqiq. Luar biasa dengan umurnya yang terbatas 46. Masya Allah, tabarakallah. Dia boleh buat. Ni Malaysia boleh. Boleh apa tu? Kita Malaysia boleh, kena bagi boleh lah. Ya, boleh sesuatu yang baik, sesuatu yang bermanfaat, macam bolehnya Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala mencari pahala yang besar. Begitu seterusnya para alim ulama itu orang-orang yang bijak, bahkan yang bersangatan bijak tadi, yang mengerti untuk mencari pahala sama ada sewaktu mereka masih hidup ataupun apabila mereka sudah meninggal dunia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, cubalah kita fikir, cubalah kita renung apa yang boleh memperpanjang hayat kita, pahala yang mengalir ke dalam kubur kita dengan wakil kita masing-masing. Kalau kita ada ilmu, kita boleh mengajar, ya kan? Ada anak kita boleh didik menjadi anak yang saleh. Ada duit kita boleh buat kebajikan, buat amal jariah, supaya kita menjadi orang yang bijak, menjadi orang yang tidak akan rugi dalam hidupnya di dunia ini. Kalau tidak, Masya Allah, kesian
Jadi ambillah peluang ini sebaik-baiknya untuk membina akhirat, untuk membina masa depan. Karena itulah yang dikatakan oleh baginda Rasulullah SAW, orang-orang yang bijak tadi, orang-orang yang bijak. Bahkan lagi orang-orang yang zuhud dalam kehidupannya di dunia ini, Masya Allah, Tabarakallah. Mereka ini memang yang bersangatan bijak. Mereka mengambil kesempatan dalam hidup ini untuk memperbanyak ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dengan perhitungan mendapatkan akhirat, mendapatkan pahala yang besar yang ada di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala berkata dalam kitab Ihya Ulumuddin, sekali kita bernafas, sekali bernyawa aja, itu sebenarnya lebih bernilai daripada dunia dan seisinya bagi orang yang mengerti untuk menggunakan waktu hidupnya ini. Sekali bernafas, itu kita boleh mendapatkan keuntungan dengan benda yang lebih baik daripada dunia dan seisinya. Sekali bernafas saja. Bukankah Nabi kita bersabda, wa subhanallahi tamla'ul mizan, perkataan subhanallah itu akan memenuhi timbangan amal pada hari kiamat. Bukankah Nabi kita bersabda, kalimatani khafifatani 'alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Ada dua kalimat yang mudah dituturkan tapi sangat dicinta di sisi Allah dan sangat berat pada timbangan amal. Itulah perkataan subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Kita sekali bernafas, sekali bernyawa, nak kata subhanallah, subhanallah, subhanallah 3 kali boleh. Nak kata subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim boleh. Ya kan? Itu yang maksud sekali bernafas lebih bernilai daripada dunia dan seisinya. Karena kita boleh bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala beberapa kali, dan Nabi kita pun menyebutkan tadi, wa subhanallahi tamla'ul mizan. Perkataan subhanallah itu akan memenuhi timbangan amal pada hari kiamat. Masya Allah, rugilah orang yang tidak menggunakan masanya, waktunya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyia-nyiakan waktu dengan hal-hal yang tidak berfaedah. Bayangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kerehatan kepada Rasulullah itu sangat sedikit. Dalam ulama ahli nahu, kerehatan Nabi itu dikira dengan huruf fa saja, bukan huruf summa. Orang mengaji nahu dia tahu beza antara fa dengan summa. Kalau kita cakap Arab, ja'a Zaidun fa Amrun, atau lebih dahulu ja'a Zaidun wa Amrun, Zaid datang bersama Amr. Kalau wa Amrun, waw bersama, sama-sama. Zaid datang sekali. Kalau kita katakan ja'a Zaidun fa Amrun, pakai fa, bukan pakai waw, datang Zaid, lepas itu tak lama lepas itu Amr pun datang. Apabila kita bercakap pula ja'a Zaidun summa Amrun, datang Zaid kemudian lama sikit baru datang si Amr. Mungkin Zaid datang pagi, Amr datang petang ataupun malam. Tapi kalau fa tadi bolehlah setengah jam kalau lebih kurang. Jadi masa berehat Nabi itu huruf fa saja. Mana buktinya? Tadi ayat kita dengar juga, imam kita baca, fa idza faraghta, lama mana istirahat Nabi? Fa idza faraghta fansab, bila engkau wahai Muhammad selesai daripada satu urusan, fa idza faraghta fansab, mulalah pula urusan yang berikutnya. Lama mana istirahat? Fa. Bukan fa idza faraghta tsummansab, bukan begitu. Dalam kitab Alfiyah disebutkan wal fa'ulit tartibi bittisali wa summa lit tartibi bimfisali. Beza antara fa dengan summa. Kalau fa itu sekejap saja, kalau summa lama baru dia datang. Jadi Nabi kita istirahat tak mana? Tak huruf fa saja. Fa idza faraghta, bila engkau sudah selesai satu kerja, fansab,
mulalah kerja yang kedua. Lama mana? Huruf fa saja. Masya Allah, tabarakallah. Itulah kerehatan yang ada pada Nabi. Itu orang yang pintar namanya, karena dia mencari pahala yang besar di negeri akhirat, mencari keuntungan yang tak terhingga banyaknya di akhirat. Jadi mudah-mudahan kita semua dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menggunakan umur yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita ini untuk benar-benar mencari keuntungan yang abadi di akhirat nanti. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memperbaiki hidup kita di dunia dan juga hidup kita di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sebagai terakhir, saya teringat tafsir Syekh Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi yang banyak dalam tabligh terlibat. Dia mentafsirkan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Atina fid dunya hasanah ni banyak kadang-kadang orang silap faham. Apabila kita dah moden, dah maju, dah bangunan bertingkat-tingkat, ni yang kata kita Rabbana atina fid dunya hasanah ni, ya kan? Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kata beliau, maksud daripada Rabbana atina fid dunya hasanah, di mana apabila Allah mengerniakan kepada kita dunia yang dengan dunia itu kita boleh beli akhirat. Itu yang kata atina fid dunya hasanah. Kalau dunia itu justru hanya untuk dunia, hanya untuk melalaikan kemewahan dan itu bukan menjadi kebajikan kepada kita, bahkan nak payah jawab di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi maksud Rabbana atina fid dunya hasanah, kita dapat menggunakan dunia yang dianugerah oleh Allah kepada kita untuk kepentingan akhirat. Itu yang atina fid dunya hasanah. Kalau kita terjemahkan atina fid dunya hasanah dengan pembangunan yang ada sekarang ini, bermakna Nabi dulu doa Nabi tak makbul. Pasal zaman Nabi tak ada benda ni. Mana doa kita makbul, hak Nabi dah. Amboi, elok sungguh no? Doa Nabi yang Rabbana atina tu tak makbul. Pasal zaman Nabi tak ada kemudahan yang ada sekarang. Kita nak tafsirkan bukan begitu, mentafsirkan Rabbana atina fid dunya hasanah, tapi maksudnya Rabbana atina fid dunya hasanah, Allah bagi duit ke kita, duit kita boleh guna untuk akhirat. Allah bagi mata ke kita, mata kita boleh guna untuk pergi ke negeri mencari pahala di akhirat. Allah bagi telinga ke kita, telinga ni boleh kita guna untuk mencari pahala-pahala akhirat. Apapun yang dianugerah oleh Allah kepada kita di dunia, kita boleh mencari akhirat dengannya. Itulah makna kepada atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.